Tere hommikust! Ma nüüd päris kindel ei ole, kes siin osa võtavad meie webinarist, loodusvaatluste maratoni webinarist, aga ma näen, et 12 osalejat on. Te võiksite märku anda, otsida üles selle live view sõnumite aken, kuskil paremal pool peaks olema. Ja anda endast märku, et lihtsalt kirjutage sinna kuuldel või kuulen, et siis on teada, et te olete ka seda praegu kuulamas. Et hetkel ma ise ka teen seda esimest korda selles keskkonnas taolist otse webinari, nii et ma loodan, et mind on kuulda. Minu nimi on Veljo Runnel, olen Tartu Ülikooli loodusmuuseumi spetsialist ja üks loodusvaatluste maratoni korraldajast. Ja täna ma plaanin siis lühidalt rääkida, mis loodusvaatluste maraton sellel aastal endast kujutab nendes uutes keerulistes oludes ja anda ka siis juhiseid maratoni alade korraldajatele, et kuidas käituda nendes uutes oludes ja kuidas me ikkagi oma loodusvaatluste maratoniga saaks pihta hakata juuni alguses. Ja plaan oli siis selline, et kuigi meil oli välja kuulutatud 1,5 tundi, siis ilmselt selle esitluse osa peale läheb vähem, aga ma teen võimaluse, et blokkide kaupa, mis ma räägin, et siis teeme ka küsimuste vastuste vooru, et kuulajad siis saavad küsida sõnum, mitte sõnumina, aga siis chati real küsimusi esitada ja siis ma vaatan nad üle ja vastan, et kahjuks selles versioonis, webinaari versioonis ei ole meil võimalust hääl küsimusi esitada, aga chati real saate seda teha. Ja ma alustan siis kõigepealt ühe slaidi programmiga, räägin sinna infot juurde ja siis peale seda ma näitan juba otse veebi kaudu, kuidas tehniliselt vaatluste tegemine käib ja ka veidi, kuidas oma vaatlusi pärast üle vaadata. Et selline on plaan. Ja alustan siis sellest, et hakkame koos slaide vaatama. Ja räägin siis loodusvaatluste maratoni olemusest. Loodusvaatluste maraton kui selline on tegelikult saanud alguse ühest konkreetsest vaatluste meetodist, mille nimi on BioBlitz. Vaatusi tehakse ikka nii nagu looduses tehakse, et kui mingit liiki nähakse, kas siis taime imetaja, seene või ükskõik millise elusorganismi liiki, siis ta pannakse kirja, kus nähti, millal nähti ja mis liiki organismi nähti. Et see põhiprinsiip on sama. Aga nüüd loodusvaatluste maraton BioBlitzi meetodil tähendab seda, et me piiritleme siis vaatlusala väga konkreetselt, paneme talle piirid ümber, siis kaardi peal joonistame ja need vaatlusi arvestame siis sellest konkreetsest alast. Ja mis veel on oluline, siis BioBlitzi meetod tähendab, et vaadeldakse kindla aja jooksul ja meie oleme loodusvaatluste maratonil jäänud 24 tunni vaatlusaja juurde, et see metoodika nii täpselt seda ei täpsusta, et see võib olla ka mõnikord pikem, mõnikord lühem, aga meie oleme siis läbi nende aastate, kui me oleme maratoni korraldanud või seda ka BioBlitzi Tartus, kui alguses tegime, et siis jäime selle 24 tunni juurde. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et ei pea, vaatlejad ei pea olema 24 tundi väljas, vaid et me lihtsalt fikseerime algus- ja lõpppunkti, et me ennem seda vaatlusi
ei tee sellel alal või noh, ei võta arvesse siis maratoni ega ka peale seda. Nii et me saame siis erinevaid alasid võrrelda, kuna kõik täpselt samal ajal teevad. Saame tegelikult ka elurikkust võrrelda. Ja kui me teeme samal alal mitmed aastat järjest, siis me saame jällegi sellise võrreldava ajaühiku. Nii et ta on metoodiliselt nagu hea viis, kuidas seda vaatlust kuidagi ühtlustada. Ja üks oluline asi veel, et ma ütlesin, et vaadeldakse liike, aga biobliitsi lõppresultaat on tegelikult selle ala liikide nimekiri, et siin me ei loe isendeid, no, otseselt vajadust biobliitsil ei ole, et seda arvukust hinnata, aga paneme kirja, no selle biobliitsi lõpptulemus on siis tõesti, et 24 tunni jooksul tuvastasime sellise nimekirja liike. Et sisuliselt ja, et kui te olete ühe liigiselt alat juba kirja saanud, siis ongi nimekirjas üks liik olemas. Aga kui te olete mitmekesi seal erinevad inimesed erineval ajal käivad, siis loomulikult keegi keela neil sama liiki uuesti kirja panna, et siis lihtsalt lõpptulemusena me saame selle liikide nimekirja, paneme siis eri vaatlejatest kokku ja lihtsalt arvestame siis, et kas liiki nähti või ei nähtud, aga muidugi kõigi vaatlejate nimed lähevad ka arvesse, et selles mõttes iga sisend loeb. Nii et ma usun, et nüüd sai põhimõtteliselt selle biobliitsi olemus läbi käidud, et meil on konkreetne koht loodusvaatluste alana, konkreetne aeg, milleks siis sellel aastal on 6. juuni hakkab pihta kell 12 päeval ja 7. juuni kell 12 päeval lõpeb. Sinna vahele jääb ka öö, jäävad ka ööliigid, mida saab vaadelda. Ja muidugi liikide nimed siis, et kolm komponenti, millal vaadeldi, kus vaadeldi ja keda vaadeldi. Räägime nüüd natukene loodusvaatluste maratoni aladest, mida see tähendab. Et meil on praegu välja kuulutatud, et me registreerime loodusvaatluste maratoni alasid, mida siis endast ette kujutab. Ja ma näitan teile, demonstreerin siis eelmise aasta loodusvaatluste maratoni veebi väljundi näitel seda, mida need alad siis endast kujutavad. Et siin te näete, et on rida alasid, on aladelt on kirjed, on aladelt liigid. Ja kui me nüüd konkreetse alasid võtame, on siis tooma vaatlusala. Et kui kaardil ka sisse suumida, siis me tõesti näemegi, et see ala ongi konkreetsete piirjoontega ja sellel alal on tehtud vaatlusi siis 243 vaatust ja on 189 liiki tuvastatud. Ja need vaatlused siis lõpptulemusena ongi kaardil näha üksikute punktidena ja saate täpselt jälgida, et mis kandist, mis liiki on leitud ja annab sellise toreda graafilise visuaali. Ja lisaks on meil sellelt alalt teada ka, kes vaatles, kui palju vaatluskirjeid on tehtud ja siis täpne liikide nimekiri. Nii et see ongi siis, mis alalt, selle loodusvaatluste maratoni alalt me kokku kogume. Me saame vaatlused kokku koguda, liigid ja kes ka vaatles. Nii et tekib selline väikene, nagu maratonil on, et võistlusmoment, kes kuidas jõudis, et kui maratonil vaadatakse kiirust, et kes kõige kiiremini jõuab finishisse, siis et kui me seda võistlusmomenti vaatame, siis me saame siin võistelda selle peale, et kes kui palju liike või kes kui palju vaatlusi tegi. Nii et see on selline väikene boonus, aga muidugi
teil kui maratoni alade registreerijal on ikkagi see sisuline eesmärk on oma ala liikide kindlaks tegemine. Et see võib-olla, ma kujutan ette, et võiks olla tähtsam eesmärk kui see võistlusmoment, et teil on huvi teada saada, kes teie maratoni alal, millised liigid elavad ja siis just sel päeval, umbes nagu teeme ära kampaania, et sel päeval siis te saate see koos teistega mõelda ühe asja peale, ühe tegevuse peale ja üks väikene tore märk maha panna, millest on ka teiste labi Eesti elurikkuse koha pealt, et me saame tänu sellele elurikkusest palju rohkem teada eelmise aastaga, kui eelmisest aastast rääkida, siis meil oli, ma nüüd ei julgegi öelda, kas meil oli see lõptulemus oli üle 4000 või isegi veel rohkem, aga neid vaatlusi tehti tuhandetes 24 tunni jooksul ja päris hea selline ühe päeva sisend oli ikkagi päris vahva ja au ja kiitus kõigile vaatlejatele ja kõigile vaatusalade koordinaatoritele. Meil seda otseselt pole paika pandud, aga see tuleb otses, see tuleneb mõnes mõttes nagu loogikast ka, et me praegu ei näe, et oleks sadu osalejaid ühel alal, et ei ole mõtet seda vaatlusala teha nii suureks, et vaatlejad ei suuda sealt vaatlusi koguda. Et selle sama tooma ala pealt ka, et kui te vaatate, ma lähen korraks tagasi. Lähen korra tagasi. Et kui me seda tooma ala vaatame, siis me näeme, et ala on päris suur, katab Männikjärve raba, aga tegelikult vaatlused on sealt Männikjärve ümbrusest ja tee äärest. Sellised alasid on varem ka olnud. Isenesest see ei ole paha, et kui on ambitsioon suur, aga eks see selgubki siis koha peal ka, et kui vaatlejaid on võib-olla liiga vähe, et seda ala katta, siis tuleb konsentreeruda teatud kohtadele, kus võib-olla on endal põnevam neid liike teada saada, aga kui te juba ette teate, et tahaks konkreetsema piirkonna, siis võitegi selle ala teha väiksema ja peaks ise siis välja mõtlema, et kuidas inimesi sinna suunata ja vaadata võib-olla logistikat ka, et kui tõesti on näha, et sellist off-roadi või inimesi maastikule jalgsi saata on natukene lootusetu, et siis pigem võttagi võib-olla selline radadega ja teedega kaetud koht. Nii, kas on veel selle eelneva osakohta küsimusi? Et kui hetkel küsimusi ei ole, saate ka postitada vahepeal, et ma vaatan nad siis üle. Ma lähen edasi slaididega. Nii et ma loodan, et nüüd on näha slaid siis COVID-19 situatsiooni kohta, et mis on meil teist moodi. Et me alustasime maratoni kommunikatsiooni siis, kui meil ei olnud veel seda olukorda, kus me praegu oleme, kus avalikud sündmused on keelatud. Ja me pidime tegema oma korrektuurid peakorraldajana selles, et kuidas me seda üritust sündmust saame läbi viia. Ja nagu te hetkel teate, et on eriolukorda on pikendatud ja tegelikult me ei ole endiselt 100% kindlad, mis hakkab juhtuma, aga hetkel on prognoos ikkagi selline, et inimesed vaatlusi saavad teha nii nagu nad praegu käivad inimesed looduses. Me võtsime vastu siis otsuse, et kogu maraton on siis 2+2 reegli järgi, mis tähendab seda, et siis neid avalike vaatlusalasid, kus käiakse gruppi viisiga, kus toimuvad
loengud, kus toimuvad rühmaviisilised väljaskäimised, juhendamised, et neid me hetkel me ei kuulutanud välja ja peakorraldajana me ka hetkel ise, kuidas öelda, siis vastutust ei võta selle eest. Nii et need vaatlusalad, kes olid kuldkingad, õpehaiglud ja vasköölased, et hetkel kõik, mida me ootame teilt või kes ka nüüd registreerivad, on see, et inimesed saaksid seal vaatlusalal käia ja saavad siis 2+2 reegliga neid vaatlusi teha, et paari kaupa, kasutades neid tehnilisi vahendeid, mis meil maratoniks on ette nähtud, kasutades seda määramisabi, mis onlainis anname sellest veidi hiljem, aga põhimõtteliselt toimub ise teenindus. Et selle peale me praegu välja oleme läinud. Aga me võtame arvesse seda, et kui nüüd vahetult ennem maratoni toimumist tuleb valitsuse poolt info, et teatud gruppidega väljas viibimine on lubatud ja te näete, et kui te nüüd registreerisite kuldkingana ja need tingimused lubavad teil seal staabi välja panna, siis see on teil omal vastutusel või omades huvides, et kuidas te saate selle seal korraldada, aga siis sel juhul me peakorraldajana nagu seda ei keela, vaid aga see jääb nagu puhtalt teie otsustada, et kuidas te selle siis korraldate ja siis eelnevalt oma tiimiga, kui teil on tiim või oma inimestega, kes teil seal ala korraldamise taga siis on, et räägite läbi, et mida te saate teha. Ja siis sel juhul antke meile kindlasti teada, et meie meili aadressil, kus me infot vastu võtame, antke kiiresti teada, kõik kontaktid, mis meil on kodulehel väljas, et mida te plaanite teha ja me saame kiiresti seda infot siis vahendada. Et me jätame selle lõtku nagu sisse, et kui te ise otsustate, siis et te saate teatud asju teha, et siis me saame seda infot kiiresti vahendada. Aga praegu siis see ametlik seisukoht on, et maraton toimub kindlasti 2+2 reegli järgi, sest selline looduses liikumine on ka praegu lubatud ja seda me saame igal juhul teha. Sel juhul muidugi siis alade siis kohapealsed koordinaatorid, et kes siis ala registreerivad, võiksid siis ise vaadata, et kuidas nendele inimestele, kes seal 2+2 reegli järgi käivad, et kuidas nendele anda juhiseid, et kuhu täpselt minna, võib-olla siis näiteks parkimise kohta, et kuhu saab autosi jätta, kui on näha, et teatud kohad võib-olla on raskesti läbitavad, et siis mingid hoiatused ja ma ei tea, kui on kuri koer kuskil, et selle kohta mingi info, et lihtsalt inimestele infot jagada, et nad saaksid oma vaatusi teha võimalikult ladusalt ja siis ka muu info, mida te peate vajalikuks. Aga nüüd see neljas kategooria on privaatne vaatusala eremiit põrnikad, et me siis selle põhimõtteliselt jääb selle korraldus nii nagu ta oli, kuna sinna avaliku juurdepääsu ei ole, sisuliselt see ongi siis kas sõpruskonna või perekonna vaatlusala, et siis lihtsalt peab järgima neid reegleid, mis siis valitsus on nagu üleüldiselt välja kuulutanud ja nende raames siis oma vaatusi seal tegema. Nii et selles mõttes privaatse vaatlusala juures nagu väga midagi ei muutu, et nagu nii see vastutus on nende vaatlusala enda omanike käes. Et võib-olla selles perspektiivis üks asi veel, mida mainida, et see eraala ja avalik ala, et kes nüüd avaliku ala registreerivad, et need täpsemad juhendid on ka meil kodulehel väljas,
Aga kindlasti peaks seda vaatama, et kui te nüüd eriti vasköölased, kes siis teevad oma vaatusala puhtalt iseteenindusena, no nii nagu meil ka see 2 plus 2 reegel tegelikult ette näeb, et siis peaks vaatama, et sinna ei satuks nüüd eraalasid, et te võib-olla jah, olete huvitatud ja kodukandis oleks teatud alalt saaksite liikide kohta vaatlusi, aga peaks jälgima, et kui te nüüd inimesed sinna saadate, et see ei läheks mingi eravaldusega nagu konflikti, et no eriti tasub veel vaadata seda, et kui on eravaldus ja et on see öine viibimise keeld, et noh, inimesed ei tohigi võib-olla sinna minna, kui on öine aeg ja nahkire vaatlusi tegema, nii et seda paluks jälgida, et kui on, et sinna ei, kui eraalad satuvad sinna või erametsad, et siis ei oleks mingit konflikti omanikuga. Aga kui on privaatne vaatusala remiitpõrnikad, siis me eeldame, et see ongi, kes selle ala sinna teeb, ongi selle ala omanik või valdaja ja seda konflikti ei tohiks olla. Nii siis kokkuvõtvalt siis maratoni alade koordinaatoritele. Ma korra vaatan, kas kõik vist on kuuldel, et slaidi on näha. Et koordinaatoritele siis veel punktid, mida silmas pidada. Et tuleks siis jälgida need riiklikult kehtestatud piiranguid ja soovitusi. Need, mis hetkel on praegusel hetkel, aga me teame, et need riiklikud tähendab eriolukord lõpeb varem ära loodetavasti, praegu on küll pikendatud, aga mai keskel ta lõpeb ära ja kui teda ei pikendata, siis täpselt jälgida neid, mis hetkel kehtivad. Ja siis nende piirangute järgi siis oma tegevused planeerida. Ja kui te olete siis need tegevused planeerinud, siis andke meile teada peakorraldajatele, mida te ette võtate. Ja me siis kõigis neis kanalites, mis meil käsutada on, siis kõige otstarbekamalt selle info jagame välja. Aga teil on siis endal ka hea võimalus seda oma ala sündmusena, siis Facebooki sündmusena ka märkida. Et sel puhul olete te ka ise, teil on kontroll selle üle, et saate kiiresti, nii kiiresti kui võimalik, siis selle info välja saata, kui te teete veel viimase hetke ümberkorraldusi. Ja, aga oluline on, et märgiksite kaaskorraldajateks loodusvaatluste maratoni siis Facebooki lehte, siis see annab ka meile juurde pääsu, et kui me näeme, et on mingi vastuolu, siis me saame kiiresti selle ära parandada. Ja olete meie ka sama lehe peal nii-öelda. Ja siis üks oluline asi veel, et kui te selle sündmuse sisestate, et siis pange kindlasti ka, et on seal tekstis sõna loodusvaatluste maraton, et siis me oleme jällegi ühe lehe peal, et väljaspoolt vaadates on ka näha, et see on üks suur ürituste sari. Ja me suhtleme siis teiega e-maili teel, et see nüüd läheb sinna alla, et kui te registreerute, siis need kontaktandmed, mis te panete, siis me eeldame, et teie olete siis selle ala koordinaator, võtate selle vastutuse ja siis teiega me e-maili teel suhtleme. Nii. Enne kui ma nüüd vaatluste tegemise juurde lähen, nüüd küsimus, et kas selle viirusolukorra kohta on hetkel küsimusi. See ilmselt on meile kõigile praegu kõige rohkem teadmatust valmistab, aga noh, me näeme, et me oleme ilmselt selle 2 plus 2 versiooniga miinimumprogrammiks valmis, aga kas on nüüd selle nagu teie vastutusel tehtava suurema programmi kohta mingid küsimusi või endal mingid hirme
seoses viiruse teemaga, et kui te nüüd selle 2+2 ka lähete välja, et kas on mingid küsimusi? Nii, praegu ma ei näe, ma loodan, et kõik oli praegu jälgitav. Et keegi võiks märku anda, et kas on okei, et on senini jälgitav olnud, võib edasi minna. Et ma eeldan siis, et on... Et on kõik korras. Olgu, et kui praegu küsimusi ei ole, siis ma lähen edasi. Et ma natukene ja siin selline tunne, et päris täpselt ei näe, kas... Aha, tuli ikka küsimusi. Küsitakse, et kui ma üksi vaatlen, kas siis olen ka eremiit põrnikas. Põhimõtteliselt küll, et kui te olete selle ala registreerinud ja mingil põhjusel vaatlejaid ei tule, aga te ise ikkagi tahate neid vaatusi teha, et siis võite ka teiste alade, ükskõik mis ala kategooriad on, et vaatlusi võite ikkagi ise ka teha. Et see pole takistus. Et kui te juba seal ise väljas olete, siis loomulikult. Ja üks kommentaar võib-olla veel, mis ma praegu ära unustasin, mida tegelikult, mis on info välja läinud, et me alguses kuulutasime, et on ka siis nii-öelda tasustatud alad, et kus me aitame siis väikese toetusega organiseerida kas siis loenguid või koha peal juhendamist, et siis nagu selle maksimumprogrammi välja pakkuvad, aga kahjuks, kuna need piirangud tulid peale, siis me nägime, et ei ole võimalik neid ette planeerida ja siis me tühistasime selle toetuse osa, aga me paneme selle toetuse osa siis määramisabisse, nii et sellest mõne hetke pärast, et põhimõtteliselt, et see toetus tuleb kõigile nüüd nagu kõigile aladele tagasi, nii et me jagame selle kaudselt ära just vaatluste määramise osas, aga sellest siis mõne hetke pärast. Nii, aha, siin on küsimus, et kas määramiseks midagi üles korjata võib või see Bioblitz pigem ei näe seda ette. Et kuna me teeme vaatlusi, et siis sisuliselt tähendab see seda, et vaatlus, me vaatleme elusorganismi väljas, nii et noh, ma usun, et see on nüüd iga kohapealse koordinaatori jääb nagu enda peale ka, et tõesti siin oli küsimus samaldega, et kas kaasa võtta ei või. Ma usun küll, et võib kaasa võtta, et kui see liik, noh, te näete, et ta nii on seal looduses olemas ja sellest, kui te selle ühe kaasa võtate määramiseks midagi ei juhtu, et siis te võite seda teha. Aga üldiselt nii palju kui võimalik ikkagi fotoga seda dokumenteerida ja jällegi ma veel hiljem natukene räägin sellest, et me loodame, et me saame fotode kaudu seasta määramisabi paremini anda. Nii et kui te foto teete piisavalt hästi või ütleme, et rahuldavad, et siis me saame üsna palju liike tegelikult foto järgi määrata. Aga tõesti, teatud määral ma usun, et ei ole probleem, kui te kaasa võtate või võtate veelukaid määramiseks välja ja seal aluse peal neid pildistate või uurite. No, läheme siis edasi nüüd vaatluste tegemise juurde. Nii et üldine küsimus, et kes saavad vaatusi lisada. Meil on loodusvaatuste maratonil üks piirang, et kuna meil see on ikkagi ka tehniline lahendus, siis vaatlused käivad läbi Bluetooth tehnilise platvormi. Et hetkel meil muud
platvormid nagu siis loodusvaatlu või tähendab LVA platvorm kahjuks me ei saanud seda ühendatud. Loodame, et tulevikus meil on mingid võimalusi, me oleme läbirääkimisi pidanud. Aga ka hetkel siis LVA platvormi kaudu vaatlusi siin arvesse ei saa võtta. Aga mida see Bluetooth platform tähendab? See tähendab, et tegelikult see on mitu vaatlusvahendit, mis vaatlusi aksepteerivad. Et tegelikult on sama platform seal taga, nii et kes on Bluetoothi kasutajad, saavad ka seda kasutada maratoni jaoks. Kes on Legulust kasutanud varem, saavad seda kasutada. Siis minu looduseli rakendust hetkel seal on komplikatsioone, et maratoni jaoks kasutada ei saa. Aga kes on varem olnud looduseli kasutajad, siis tegelikult need kolm kõik on sama platformi peal, et kui teil on kasutaja tunnus, ükskõik millise nende jaoks tehtud, siis sisuliselt ongi teil see kasutaja tunnus olemas. Ja te saategi, teil ei ole vaja uuesti registreeruda, et võtate siis lisamiseks, vaatuse lisamiseks selle vahendi lahti ja saategi edasi minna. Nüüd üks lisamärkus siia, et kes saavad vaatlusi lisata, saate ka teie, kui te üksinda sisestate näiteks, kui te võtate sellise lähenemise, et korjate kõikide vaatlejate vaatlused kokku ja ise sisestate, et saab ka niimoodi teha, et sel juhul saate teised vaatlejad panna sinna juurde siis vaatlejana nimedena. See muidugi eeldab, et nad on registreeritud Bluetoothi süsteemis, aga üks inimene saab võtta just kui selle vaatluste sisestamise enda peale, et saate just kui gruppina teha. No näiteks see annab võimaluse ka niimoodi, et inimesed paperi peal panevad kirja või näiteks printite neile kaardid, selle ala kaardid ja nad panevad kaardi peale punktid, et kus nad mingeid liike nägid ja saate ise sisestada ja siis pärast tiimina sisestada. Et, no, see mõnes mõttes teeb keeruliseks näiteks selle vaatluse aja täpse registreerimise, et kui ta täpselt ei oska öelda, et kas ta oli seal hommikul kell 7 või kell 8, aga te võitegi ka tegelikult no, nagu kogu selle pundina need vaatlused ajavahemikuna sisestada. See muidugi see ebatäpsus no, teeb nende andmete kasutamise natukene. No, et kes tahab näiteks võrrelda, et kas mingi liik hommikul on aktiivsem kui lõunaajal, siis selliseid päevase täpsusega vaatlusi ei saa kasutada. Nii et kui võimalik, ikkagi võimalikult täpselt, aga võite ka tõesti niimoodi vaatlused punti koguda ja nad kampana siis lisada. Et millal need vaatlusi lisada? Et siin no, kõige parem oleks muidugi tõesti neid laivis, et kui teil on telefon kaasas metsas ja internetiühendus on olemas, siis saate neid otse looduses lisada maratoni ajal, siis 6. juuni kell 12 päeval kuni 7. juuni kell 12 päevani, aga ei keela ka neid pärast maratoni sisestamast, nii et saabki siis seda teha, et kogute need näiteks kokku ja no, kui tõesti tahate, võtate vastutuse sisestamise juures enda peale ja võib-olla tahategi ka teatud vaatlused ennem üle kontrollida või küsida inimeste käest, et olete te kindelikalt ja seda liiki nägite, et kui teil on oma selline sõpruskond või punt, siis võib-olla tasubki neid niimoodi kokku koguda ja pärast veel arutada, teete väikese oma seminari nende liikide määramise peale ja on selline üks lisategevus ja siis lepite kokku, et kes nüüd sisestab, siis no, kõige parem võib-olla oleks nädala jooksul. Me ei ole hetkel neid lõpptärmineid pannud. Eelmisel aastal meil venis sisuliselt vist kuu aja peale, aga me ikkagi anname teada mingil hetkel, et kas on nädala aega või kaks nädalat. Lihtsalt, et see üldine teavitus, et kus me saame avalikust ja meediat ka teavitada, et mis meil maratoni tulemus on, et siis me tahaks seda võimalikult ruttu teha. Ja no, nädal, ma arvan, on selline
piisav aeg, et jõuab sellega tegeleda. Aga muidugi vaatlus ise peab olema toimunud selle 24 tunni jooksul, et peale seda tehtud vaatlusi arvesse ei võta ja seda peab muidugi jälgima, et kui te pärast maratoni neid vaatlusi sisestate, et kogemata ei saatuks niimoodi, et te sisestate maratoni vaatluse kogemata siis selle maratonil järgneva päeva kuupäevaga, et seda eksimust eelmisel aastal ma usun, et juhtus päris mitu korda, aga me ei lihtsalt ei jaksa kõiki neid üle kontrollida, et siis täitsa võimalik, et mõni selle tõttu on jäänudki maratoni nimekirjast nagu välja. Ja millised vaatlusi saab lisada? Lisada saab siis kõikide organismirühmade vaatlusi. Kõik, mis kuulub siis elus looduse alla, kõike saab vaadelda. Et tuleb lihtsalt vaatluse tegemisel valida sobiv vaatlusvorm. Ma mainisin ka, et fotode tegemine on hästi oluline. Korraks lähen vaatan veel, et kas on jooksvaid küsimusi. Siin on nüüd küsimus, et kui on avalik vaatlusala, siis hakkavad samal ajal kirja pandud liigid korduma, kui käivad erinevad inimesed. Et see tegelikult ongi niimoodi, see on kõikide vaatlusplatvormidega niimoodi. See on niimoodi nii LVA kui ka linnuvaatlustega elurikkuse või Bluetooth platvormil, et keegi seda ei saa öelda, et kas inimene, kas käis seal pool tundi hiljem vaatles sama lindu või mitte. Et see on asi, millega, ütleme, teadlased ilmselt, kui nad seda andmemassiivi töötlevad, et neil on omad meetodid, kuidas selle probleemiga tegeleda, aga see on paratamatus ja me ei saa seda kuidagi piirata. Nii et selles mõttes me jätame vaatlusrõõmu kõigile, et me kuidagi ei saa seda piirata. Et inimene läheb vaatab, kas keegi teine seal seda lindu juba nägi ja siis sellepärast ei pane kirja, et kindlasti võib kõik need liigid, iga üks, kes käib seal vaatlemas, võib kirja panna, võib panna sama liiki ka topelt, kui ta käib terve näiteks matkaraja seal läbi, siis ja viies kohas metsvinti näeb, siis loomulikult võib ta need sinna kirja panna, sest et paralleelselt nad lähevad küll maratoni arvesse, aga paralleelselt lähevad nad ka teie individuaalsete vaatlustena, ütleme siis teie enda või vaatleja vaatlus andmebaasi. Ja kes nüüd peab näiteks ka siin linnuvaatlusvõistlust läbi Bluetoothi, siis kõik need vaatlused lähevad ka seal arvesse. Et kui te linnuvormiga on teil sisestatud, siis kõik need muud loendid samamoodi saate ka maratoni ajal neid paralleelselt täiendada. Et ärge kartke, kõik vaatlused võib kirja panna. Aga läheme siis edasi fotode juurde. Nagu ma ütlesin, siis et me üritame nii palju kui võimalik fotode kaudu määrata. Ja sel aastal me otsime inimesi juurde appi spetsialiste eksperte, kes siis vaatavad need vaatlused üle, kes võtavad just endale selle kohustuse, et praegu meil on olnud suuresti siis vaatluste modereerimine olnud vabatahtlikus alusel, linnuvaatlejad teavad seda, aga et siis me nende toetusrahadega siis palkame eksperte, kes siis neid fotosid aitavad meil üle vaadata ja liike määrata. Nii et kui teile jääb liik määramata endal, aga foto on piisavalt hea tehtud. No näiteks siin kõrval on üks liblika pilt, mis on mobiiliga tehtud, aga mis on juba piisavalt hea, et siit määramistunnused välja lugeda. Nii et üks kõik, mis teil käes on, olgu nutitelefon, peegelkaamera, kompaktkaamera, et pilti võite teha ja kindlasti
peakski tegema, kui see võimalus on ja vaatuse juurde üles laadida. Pärast ma näitan siis, kus need kohad on, kus selle foto saab üles laadida. Ja kui teil ka varasem fotokogemus on väike, siis ikkagi proovige, kõik, kuidas pildistada fotost on alati abi. Aga väike objekte soovitan siis võimalikult lähedalt pildistada. Me veel fotode kohta teeme eraldi postituse, nii et jälgige loodusvaatluste maratoni lehte, et selliseid juhiseid, kuidas siis need erinevaid objekte, elusloodusobjekte pildistada või neile läheneda ja mis seal täpselt silmas pidada, et siis me postitame neid veebilehele jälgige siis meie veebilehte. Ja ka teatud siis elusorganismid, mis on substraadil, saamlad, samblikud, et siis tasus ka nii kaugelt teha pilt üks, et on näha, mis liigist puu on. Või siis kas või sinna juurde ise märkida vaatluse juurde, mis substraadil see oli pildistatud. Ja üks oluline asi, et kui te hetkel looduses seda vaatlust ei märgi, vaid kogute kokku, siis foto tegemise ajal tegelikult teil on võimalus ka täpne koordinaat salvestada foto külge, et siis tuleb jälgida, et oleks siis telefonil või ka mõnedel kaameratel on see GPS funktsioon, et oleks GPS sisse lülitatud ja hea ka, kui oleks mobiilne side. Kaamera seadistust natukene uurida, et saate koordinaadid ka automaatselt lisada fotole. Nii, aga nüüd ma teen siis nõnda, et ma lähen otse internetti ja näitan siis meie poolt soovitatud vaatlus sisestamise vahendit, milleks on Legulus. Kuidas Legulus vahendiga siis vaatlusi teha? Ja see on veebipõhine töövahend. Veebipõhine töövahend ja selle kasutamiseks tuleks sisestada siis aadressi reale legulus.tools. Nii. Ja kui te olete nüüd saanud selle lehe kätte, et see toimib siis ühtemoodi nii arvutist kui ka telefonist, et noh, need vaated on lihtsalt erinevad. Praegu minul on selline lai arvutivaade ja kui te telefonist vaatate, siis see on kokku surutud, aga põhimõtteliselt kõik need väljad ja funksioonid on seal on samad olemas. Nii et ta toimib brauseri põhiselt. Brauser on siis see veebilehitseja, millega te ka vaatate Postimeest või Delfit või BBC-d, nii et sama, millega käite internetis, saate seda sama brauserit kasutada. Soovitame Chrome'i, siis Google Chrome'i, millega on kõige rohkem meil testitud, et kõige paremini või kõige kindlamalt need funksioonid töötavad. Ma nüüd vaatan, kas on kellelgi Leguluse kohta ka kohe mingid küsimusi või probleeme, et siin, nagu ma ütlesin, siis need registreerimis, mida tähendab kasutajatunnused on samad, mis Bluetoothis, kellel nüüd ei ole kasutajalt registreeritud, ma näitan siis, saab registreeruda ka läbi Leguluse enda, selline väikene registreerimisvorm on siin, kellel on nüüd juba varem Bluetoothi kasutajatunnus olemas, palun ärge hakake registreeruma uuesti, kes on Leguluse kaudu ennast registreerinud, muidu tekib segadus. Ühe asja ma veel ütlen, et e-posti, või tähendab kasutaja nimena võite kasutada ka e-posti aadressi, et siis on lihtne, et on olemas kaks välja samad. Nii, aga mina lähen siis sisse logimise. Okei, hetkel näeb slaidi. Aitäh info eest.
Ma korra proovin. Nii, millegi pärast jah, Chrome ei taha mul jagada. Nii, kas praegu näete Legolust veebibrauserit? Ma käin nüüd edasi tagasi. Ma nii kaua vastan vahepeal, et Legolas on mõeldud tõesti kõigi või noh, igal ajal vaatluste sisestamiseks, et ongi meil üks töövahend, millega saab ka loodusvaatluste maratoni vaatluse sisestada, aga toimib ka täiesti iseseisvalt, nii et sellepärast pole vaja muretseda. Kui tahad igapäevaselt vaatlusi teha sellega, siis saab ka. Nii. Hüva, ma lähen nüüd, loodan nüüd, et on näha see brauser ja ma näitan, mis siin nüüd teha saab. Tegelikult saab seda brauserit ka siis sisse logimata kasutada, aga saate ka, mida tähendab põhifunksioonid, mis meil vaja läheb, on ikkagi vaja sisse logitud teha ja siis logime siia oma kasutaja nimega sisse. Esimene asi, mida võiks teha, on üle vaadata seadet. Seadet on siis siin vasakul pool, klikkate lahti, eks ole siit kolme kriipsu pealt. Ja keelevalik, kui on ingliskeel, siis võite kasvat eesti keele valida. Ja üldiselt seadet, no ma soovitan vaatluste üleslaadimine, et mitte kohe üleslaadida, vaid te saate nad ise ennem üle vaadata. Mallide kasutamisest ma hetkel ei räägi. Nii et, mis on esimene oluline valik siin lubada projekti valimist. See peaks olema sisse lülitatud. Kui ta on punase peal, siis ta on sisse lülitatud. Ja üks oluline asi siis meie maratoni poole pealt. Et te võiksite panna siia vaikimisi projektiks loodusvaatluste maratoni projekti, siis maratoni ajaks. Muidu ma seda ei soovita, muidu te peate igakord selle projekti sealt ära kustutama, aga siit saate selle siis sisestada. Sisestamine käib niimoodi, kui te hakkate kirjutama, noh, juba kui hakkate üle eestiline kirjutama, siis näete, tuli siia alla rida valikuid ja siit valite siis üle eestiline loodusvaatluste maraton 2020. No, millegi pärast ei jää mul see püsima siit. Nii, siis võiks lubada ka vaatlejate ja kogujate valiku. See tähendab siis, et saate lisada teisi. Saate vaikimisi panna ise enda siin vaatlejaks. Siis on siin GPS-i kohta. Seda ma arvan praegu pole ka vaadata vaja. Siis taksonoomia poole pealt. See tähendab siis, et mis taksoneid võib sisestada, eks siis takson tähendab siis liik või perekond. Ja siin ma soovitan sisse lülitada tavanimetuste sisestamise, see tähendab siis eestikeelsete nimetuste sisestamise ja maratoni ajaks kindlasti võiks, et on ainult kohalikud liigid lubatud ja Eesti liigid, et muidu võib teil sinna tulla terve rida välismaa liike, kui te hakkate otsima. Ja siis taksoni valik.
Seda ma soovitan panna näiteks klassi tasemele. See tähendab seda, et te ei pea liiki tundma liigi nimeni. No näiteks võtame, kelle me võime võtta. No näiteks mõni lehelind laulab, te salvestate heli, aga te ei oska öelda, on ta salulehelind või metslehelind. Panete ta lihtsalt linnuna kirja. Et kui teil on see piirang on liigi tasemel, siis te ei saa teda niimoodi liigi või tähendab linnuna üldnimetusena panna, vaid siis te peaks siit just selle sikutama, võite kas või siia lõppu välja sikutada. Ja siit võite siis selle valiku vorme aktiveerida. Et need on siis need vaatlusvormid, mis on lubatud lind, taim, loom. Ühesõnaga need, mis on siin näha, see siit salvestusest pärast võite üle vaadata, mis on lubatud. Pidada, mis te võiksite siis panna. Ja eksemplare pole vaja aktiveerida, et me piirdume ainult vaatlustega. Nii. Ja nüüd on need seaded salvestatud. Ja vaatame siis, kuidas vaatluse sisestamine käib. Lisa vaatlus. Vaatluse lisamisel on kõige olulisem, kolm asja on olulised, see on koht, aeg ja mida me vaatleme. Siis koha määrang, kui teil on sisse lülitatud GPS ja ka mobiilandmeside, et siis sageli saab automaatselt juba kätte, kui te vaatate siin seda täpsust. Täpsus on see plus-miinus, kui see on väga suur laia ampluaaga, siin on ta eks ole üle kilometri täpsus, siis ma soovitan ikkagi üle vaadata kaardi pealt. Siis on võimalus ka minna siin kaardi vaatesse ja zoomida sisse, kus te parajasti olete. Näiteks, et te olete mitte Forseliuse kooli juures, aga olete hoopis Tartus Emajõe ääres ja siit ära parandada see vaatluskoht. Ja siis olete kindel, et ikkagi vaatlus on seal, kus ta on tehtud. Algusaeg pakutakse siin teile automaatselt, nii nagu seade teile näitab. Kui te nüüd seda vaatlusaega pärast sisestate, et maraton on läbi, siis peaksite siis otsima selle õige vaatlusaja ja kella aja. Ütleme, et oli 21. aprill kell 16. Nii, saite nüüd siis tagantjärgi selle aja siin määrata. Ja projekt siis, nagu ma juba mainisin, et kui teil on see vaikimisi pandud maratoni projekt, siis see on siin juba olemas. Kui ei ole, siis peaks siit otsima. Nagu ma ütlesin, siis see tuleb siit, siis hakata trükkima ja ta pakub teile siin need valikuid ja siit siis sisestate. Kui te nüüd muul ajal, kui maratoni ajal nüüd vaatluse sisestate leegulusega, siis muidugi seda projekti pole vaja või ei olegi soovitatav, et see on juba nagu, see on viga, et kui te siis eelneval või järgneval ajal panete selle projekti siia külge. Vorm, ja ma siis jätan selle projekti välja siia. Nagu näete, siis need vormid, mis ma seal seadetes lubasin, on siin näha. Ja üldastus on, üldiselt on asi lihtne, et need väljad, mis on punased, need on vaja sisestada. Ja linnu vormil üks väheseid vorme, kus on rohkem kui kaks välja kohustuslikud. Siin on näha, et siis taksoni väli on vormil kohustuslik ja tegevuse väli. Kes nüüd kursis ei ole, et mis need linnuvormil need tegevused on, siin on rida tegevusi, siis ma alati soovitan, et piirduge selle paikselt linnud valikuga. Et see laias laastus kehtib alati, et kui lind ikkagi on teil nägemis ulatuses, et kas ta lendab oksalt oksale või on maas,
laulab, et paikne on ta ikkagi. Ja taks on siis, et siin on vaja ka siis hakata trükkima, et kui me lubasime tava nimetused, siis saab eestikeelse nimetusega metsvint. Ja SPE siin taga tähendab siis liik, et on liikmetsvint. Kui näiteks me ei tea liiki tõesti, et on tegemist, paneme lihtsalt linnud, me saamegi klasslinnud. Ja kui meil on näiteks helisalvestus seal juures, siis me saame pärast helisalvestuse kaudu üle kuulata. Ja täpsema määrangu siis panna, aga selleks kahjuks on vaja siis kasutada, et kas aitab meid see isik, kes neid vaatusi üle vaatab, tema saab selle määrangu lisada või siis Bluetoothi keskkonda kasutades, seda ma korraks näitan ka pärast, kus tema vaatuse seal näete, aga põhimõtteliselt saate ta jätta liigini määramata. Et muud lahtrid siin ei ole kohustuslikud, kui te teate, neid võite täita, kui te ei tea, siis neid ei pea. Vaatame siin võrdluseks mõne muu vormi ka, näiteks taimevorm. Vaatame, kas või lill meil tuleb. Või lill. Tuli päris mitmeid või lillesid. Nii. Aga muid väljasid siin. Panen selle või lille sellisena, nagu ta mulle mõni siin pakuti. Ja siis, kui meil on vaatlus kirja pandud, foto lisamine, et nagu ma ütlesin, et kindlasti võiks foto lisada. Foto lisamine siis on kahel viisil võimalik. Kas te teete siis sel hetkel, kui te vaatust sidestate, vajutate seda kaamera nuppu. Hetkel mul on siis arvuti kaamera, millele ei ole luba antud, et see peaks siis telefoniga peaks olema see lihtsam. Aga võimalus varem tehtud foto lisada failina, siis klõpsate selle kirjaklambri peal ja otsite mõne foto ülesse. Nii. Siis ma võtsin ühe suvalise foto, mis ei ole üldse liigi foto, aga siin on nüüd näha, et kuidas te saate seda fotot lisada ka varem pildistatud fotodest. Ja üks asi veel, et kui teil nüüd foto on pandud selline, millel on koordinaadid küljes, siis te saate foto küljest ka need koordinaadid päringuga kätte. Siin on väikene selline täpsusmõõdu märk, kui te selle peal vajutate, siis teie seade üritab siit koordinaate lugeda. Kui seal on koordinaadid ja kellaaeg küljes, siis ta võtab need ja lisab siia automaatselt asukoha ja algusaja reale, aga siin tuli teada, et pildil puuduvad GPS andmed, siis tuleb need käsitsi lisada. Nii selle faili ma kustutan ära, kuna see ei olnud sobilik. Põhimõtteliselt saab vaatluse salvestada. Salvestatud vaatlused on teil nüüd siin minu andmete all kirjas ja faili või tähendab selle vaatluse ära saatmiseks tuleb vajutada pilve nupu peal ja kui seda vajutada, internet on sees, siis üleslaadimine õnnestus. Nüüd põhimõtteliselt sellega ongi vaatluse sisestamine tehtud. Nüüd ma näitan kiiresti ka selle, kuidas nüüd Bluetoothi süsteemis see vaatus üles leida. See on nüüd selline ekstra teema, mida ma täna pikalt ei käsitle. Aga kiiresti, et ta jääks ja märk maha.
Et kui te nüüd Brutofis olete sisse läinud, minul oli ta juba varasemalt sisse logitud, et kiiremini läheks, tuleb töölaud valida, taksoni esinemised, vaatlused ja näete, siin on see viimane vaatlus. See näitab, et on ootel, moderaatorile teda veel vaadanud. Ma saan ta siit lahti võtta, ma saan siin muutmisesse minna, saan talle määrangut muuta, uue määrangu lisada või olemasolevat muuta. Põhimõtteliselt see on nüüd teile endale avastamiseks. Me paneme ka juhendeid kodulehele, kuidas seda vaatlust hiljem saab parandada. Aga üldiselt me ei eelda, et vaatleja peaks seda tegema, et meil on need vahendid, et kuidas me saame ise sellega opereerida neid määranguid sinna lisada või määranguid ära võtta või määranguid parandada. See vaatlus oli siin mul täiesti suvaline, sellepärast ma kustutan ta ära. See võimalus on ka ainult läbi Bluetoothi olemas. Login välja. Nii et laias laastus on see nõnda, ma vaatan nüüd küsimusi, et projekti valikus praegu 2020 ei olnud näha. Ma pean üle vaatama, et see võibolla on sellepärast, et eile õhtu alles sai ta sisestatud, kuigi nii ma avan korra veel selle leguluse vaate. Et üks nüans, mis on, et kindlasti projekti leidmiseks peaks olema sisse logitud. Et kui te nüüd leguluse lahti teete, siis kindlasti peaks olema, näete siin oma kasutajatunnust, et kui seda näha ei ole, siis ta ei luba ka projekti valida. Et see võib olema alati sees. Kui nüüd ikkagi see projekt praegu ei ilmunud, siis tasuks vaadata üle see valik luba projekti valimist, kas see on sisse lülitatud. Ja kui see ka nüüd ei aita, siis me uurime, aga hetkel vähemasti minul siin lubas selle valiku teha. Nii, et nüüd sai selle leguluse vaade ka läbi käidud, et sisuliselt selline see vaatluse tegemine läbi leguluse on. Ja läbi Bluetoothi saab samamoodi neid vaatlusi sisestada, saab valida siis projekti, õige projekti loodusvaatluste maraton 2020. Et me teeme veel legulus, mida endab Bluetooth töölaua kaudu sisestamise juhendi ka, et kes nüüd tahab sealt kaudu sisestada videojuhend, selline lühijuhend. Nii et see võimalus on ka kõigil olemas. Ma teen nüüd kiiresti kokkuvõtte vaatluste sisestamisest. Nii. Üks hetk. Ma avan selle slaidi programmi. Ja slaidi programmi viimane slaid. Nii, käin siis kiiresti läbi, mis leguluse kasutamisel need põhipunktid on. Aadress on siis legulus.tools.
soovitatav lehitse ja Google Chrome. Teistega ta töötab ka, aga seal võivad teatud funksioonid olla natukene kehvemad või ei ole nii hästi toetatud. Bluetooth kasutajatunnust sisse logimiseks saab kasutada. Registreerida saab siis nii Bluetoothi lehelt kui ka läbi Leguluse, kes kellel siis varem seda tunnust ei ole tehtud kasutajat. Ja Legulus on mõeldud vaatluste sisestamiseks ja saatmiseks, et toimetamisvõimalus kahjuks on ainult läbi Bluetoothi töölaua, aga me teeme siis selle kohta ka juhendi ja paneme loodusvaatluste maratoni lehele lingid, et kui ise tahta seal natukene nokitseda, et siis on see võimalus ka olemas. Ja tegelikult on ka praegu Bluetoothi kasutusvideod, juhendvideod on olemas, aga nad ei ole nüüd niivõrd selle vaatluse tegemise perspektiivi pealt, vaid sellised üldised või laiemad süsteemsemad. Ja sisestamisel, mis vaja jälgida, et meil on õige vorm vaja valida, siis vastavalt, mis liigirühma me vaatleme, on ta taim või putukas või lind, on vaja õige projekt valida ja just on vaja projekti valikuks olla sisse logitud, punasega märgitud väljad on vaja kindlasti täita ja kui tahate siis liigini määramata vaatust sisestada, et saate ka siis perekonna või isegi klassi tasemel, et siis peate seadeid vaatama, et see oleks lubatud. Praegu on olemas ka kodulehel on tegelikult ka kodulehel on olemas ka eelmisest aastast juhendvideod. Nii et saate ka sealt juba Leguluse kohta vaadata abi. Pildifaili kasutamisel alternatiiv, kas on olemas, Elo küsib. Jaha, selles mõttes, et mitte pilt, aga heli või video, et tõesti saab neid kasutada, siis ma soovitan, et te saate tegelikult ka spetsiaalseid rakendusi kasutada, mis siis helifaili salvestamist võimaldavad, et on olemas telefonis sound recorder või peate juba vaatama oma telefonis ringi, et mis need faili pidendab, mis rakendused need on. Sel juhul siis tuleks otsida, kui hakkate faili lisama, tuleks otsida see attachmenti või see faili lisamise võimalus ja otsida siis oma telefonist see fail ülesse. Kui teete Bluetoothist, siis on asi lihtsam, kuna läbi arvuti on neid võimalusi rohkem või ütleme, teile on lihtsam otsida faili oma arvutist ülesse. Ja videod samamoodi. Et nende pildi ja heli failidega me, kuna see on nüüd seal põhi meedium, mille kaudu me loodame teile määramise abi anda, et siis tulevad veel täpsemad juhised maratoni kodulehele. Et millised need pildiformaadid ja videoformaadid ja helifaili formaadid. Me teeme täpsemad juhised ja ma usun, et siis nendest on ka abi. Elo küsib, et kas on oluline just liikide nägemine või piisab ka tegutsemisjälgedest, näiteks eksperimentidest. Et kui need on pildistatud või ära määratud. Osalt öeldes me ei ole seda niimoodi filosoofiliselt võtnud, et kui hakkate arutlema, et kui see tegutsemisjälg on jäänud sinna maratoni eelsest ajast, siis tegelikult ta just kui oleks maratoni ajal see tegutsemine või see liigi
liik seal nagu olnud, aga me lepime kokku, et tegelikult kui nad on ikkagi vaatlusena maratoni ajal registreeritud, siis lähevad arvesse. Nii et tegutsemisjäljed võivad olla, lähevad arvesse küll. Kas on nüüd veel leguluse või vaatlemise või siis ka muid laiemalt küsimusi vaatlusalade kohta, siis võib kirja panna. Et ma mõne minuti veel ootaks küsimusi. Et see tänane webinar natuke tehniliselt alguses läks meil ja untsu, kuna ma ei jälginud, et need esimesed slaidid oleks teil ekraanil näha, aga ma usun, et see põhiinfo sai täna edastatud ja see oli mõeldud just nimelt siis alade, vaatlusalade potentsiaalsetele registreerijatele, kes siis on ise huvitatud vaatlusala registreerimisest. Kes nüüd sai siit piisavalt infot, siis ma soovitan see vaatlusala juba ära registreerida, kes varem ei ole registreerinud ja siis kasutada ala joonistamiseks, et kuna me ikkagi peame need ala piirjooned ka fikseerima, et siis selle ala joonistamiseks kasutada kas Delfi kaarti või võite ka mõnele muule kaardile selle joonistada ja meile sinna vaatlusvormi selle kaardi linki saata. Võite ka, kui tahate, võite ka paperi peal kaardil selle piirjoonet teha faili näiteks, laadida üles Dropboxi ja siis meile Dropboxi linki saata. Nii et eri variantid on võimalikud. Me ise joonistame selle ala siis Bluetoothis ümber ja siis näete juba hiljem sealt maratoni ala pealt. Maratoni lehe pealt, et kas me selle täpselt tegime ümber, joonistasime ümber, kui vaja saab seal väikseid muudatusi ka hiljem teha. Aga kes nüüd on mingis osas kõhklev, siis võib ka otse meile küsimusi saata. Kindlasti muredele saame vastata. Kas määramise abi saamiseks soovitate ka mingit Facebooki gruppe, küsib Eva-Liisa. Jah, meil on Eestis tegelikult päris palju neid Facebooki gruppe, kus tegeletakse mingite konkreetsete liigirühmadega. No, ornitoloogia ühingu grupp, kindlasti sealt saab määramise abi, et kui on fotopostitatud või videopostitatud. Et kui te tahate näiteks seda teed minna, et tulete juba kindla määranguga oma vaatlusega legulusse, et siis võite eelnevalt tõesti nendes Facebooki gruppides, on putuka grupp, minu arust on praktiliselt kõik elusorganismi rühmad tuntumad on meil mingite Facebooki gruppidega esindatud. Et siis võite lihtsalt otsida selle järgi, et kas on kimalased, mesilased, putukad, kiilid, kas on selline grupp olemas, liituda sellega ja sinna siis postitada fotosid. Aga nagu ma ütlesin ka, et meil sel aastal on abiks kutsutud või veel kutsume siis moderaatorid, kes aitavad meil juba liigi foto järgi ka määranguid teha, nii et julgelt võite ka niimoodi teha, et selle foto siis vaatluse külge panna ja oodata seda määramisabi siis moderaatoritelt. Et ma usun, et me saame samaväärselt nagu on nendes gruppides, Facebooki gruppides inimesed aitavad teil määrata, et me saame samaväärselt pakkuda foto alusel määramisabi siis kui te panete foto leegulusega kaasa ja jätate siis liigini määramata. Nii. Et ma usun, et oli sellest abi tänasest webinarist ja
Ja aitäh kõigile, kes osalesid. Paneme video linki ka meie kodulehele üles. Ja kui see on nüüd meil üles laetud ja saame kõigile ka individuaalselt küsimuste vastuste abi anda ja kõike head. Võite vaatlusi harjutada ka varem legulusega käia looduses nii palju kui meil need ilusad ilma siit praegu siin antud on. Hetkel on looduses käia väga, väga tore ja saate pildistamist harjutada, helide salvestamist harjutada, videote tegemist harjutada ja oma vaatlejatele neid oskusi siis ka, kui võimalus on, et kui piirangud leevenduvad, siis saate ka võib-olla koha peal neid oskusi edasi anda ja juhendada. Aga aitäh ja kõike head!